Je vais parler maintenant, et vous allez écouter. Parce que je me suis tue trop longtemps. Parce qu'on m'a appris à me taire. Parce qu'on m'a regardé souffrir sans jamais ouvrir la bouche. Parce qu'il y a eu des silences plus violents que les coups. J'étais une enfant. Une enfant. Une gamine qui ne comprenait pas ce qui se passait. Je croyais que c'était moi le problème. Que si j'étais plus sage, plus gentille, plus silencieuse, peut-être qu'il arrêterait. Peut-être qu'il me laisserait tranquille. Mais non, il revenait encore et encore. Ses mains, ses regards, son haleine, cette odeur. Vous savez ce que ça fait? De grandir avec ça planté dans le ventre. De devenir adulte avec une plaie qui ne guérit jamais. Ça s'infecte, ça pue de l'intérieur, ça ronge tout le rire. La confiance, l'amour, le corps. Tout. Et vous? Où étiez-vous, vous qui étiez là? Vous qui avez vu mes yeux fuyant, mon dos courbé, mes absences en plein jour. Vous qui m'avez dit elle est bizarre, cette petite. Mais vous n'avez jamais posé de questions, jamais insisté. Vous n'avez rien vu ou vous n'avez pas voulu voir. Il y a des choses qu'on ne veut pas regarder, c'est ça. Parce que ça salit, parce que ça dérange le confort, le dimanche à table et les petites conversations convenables. Je vous en veux. Tous. Pas seulement à lui, le bourreau, lui, je sais ce qu'il est. Je l'ai vu dans ses yeux, je l'ai senti dans chaque fibre de mon corps. Mais vous étiez censé me protéger, une mère, un père, une institutrice, une voisine. Quelqu'un, juste quelqu'un qui dise, je vois, quelqu'un qui ose ouvrir la bouche, qui me tende la main. Il suffisait de peu, vous savez, un regard, une phrase, une porte ouverte. Mais non, rien le néant. Alors j'ai grandi avec la honte comme seconde peau, avec la peur comme fond de gorge, avec cette voix dans ma tête qui répétait « tu vaux rien ». J'ai porté ça dans mes nuits, dans mes amours, dans mes silences. Et parfois j'ai haï fort, moi-même d'abord, puis tous les autres. Et je me suis battue pour ne pas devenir comme lui, pour ne pas transmettre le poison, pour ne pas faire mal à mon tour. Vous n'imaginez pas ce que c'est, cette lutte-là, ce combat pour rester humain quand on vous a appris la douleur avant la tendresse. Mais aujourd'hui, je parle, je nomme, je ne vous excuse pas, je ne vous plains pas, je vous regarde droit comme vous ne m'avez jamais regardé. Et je vous rends ce que vous avez laissé pourrir en moi. Ce n'est plus à moi, ce n'est plus ma faute, ce n'est plus mon silence. J'existe. Brisé peut-être, mais debout. Vous m'avez laissé tomber, mais je me relève sans vous. Et ma voix, elle ne se taira plus. Il y a des choses qu'un corps d'enfant ne devrait jamais connaître. Des gestes qu'il ne devrait jamais apprendre à subir en silence. Et pourtant, mon corps, il les a tous enregistrés. Chaque nuit, chaque souffle rauque, chaque minute est tirée dans l'horreur. Et je me souviens, pas comme dans un film. Non, c'est plus pervers que ça. C'est une odeur, un bruit de pas dans un couloir. Une main qui frôle la mienne par hasard. Et soudain, tout revient. Je suis projetée là-bas. Petite sans défense, sans voix. On m'a volé des années de lumière, d'innocence, de rire. Vous savez ce que j'aurais aimé? Juste jouer. Être insouciante, rentrer de l'école en courant, mais j'ai appris à faire semblant, à sourire dans les photos, à dire ça va quand ça n'allait pas du tout. J'étais une petite fille de vitrine propre polie, pendant qu'à l'intérieur tout criait. Et vous avez regardé la vitrine, pas l'intérieur. Peut-être que ça vous arrangeait. Et puis il y a eu la honte, celle qu'on ne peut pas laver. Je me suis sentie sale, pas une ou deux fois, non, chaque jour, même adulte, même aujourd'hui. Quand je prends une douche, il y a encore des endroits que je frotte trop fort, comme si je pouvais l'enlever, comme si ça partait avec l'eau. Mais ça s'est collé à moi. Et pire encore, il y a eu la culpabilité. Oui, cette idée sournoise que c'était peut-être un peu de ma faute.
que j'aurais dû dire non, que j'aurais pu fuir. Tu parles, une gamine paralysée, terrifiée, prisonnière dans sa propre maison. Et puis il y a vous encore, ceux qui savaient, pas tout, non, mais un peu. Ceux qui ont entendu des choses étranges, ceux qui ont vu mon regard changer, ceux qui ont fermé les yeux. Vous êtes pire que lui parfois, parce que vous aviez le choix. Vous n'étiez pas possédé par la violence. Vous étiez libre et vous avez choisi de ne rien faire. Vous avez choisi la paix du silence plutôt que le chaos de la vérité. Et pendant ce temps, moi je me noyais en face de vous. Et vous ne tendiez même pas une main. Ballon de pelage. Je ne vous plains même jamais.